10 Januari sarikni jorao jongpojola gongraini hostelni suti manai amba sawo thangtongmani jorao hathai kotor amsayo malkhung kotor bai thutai laiye sak deramani abo chong norong bwskango phunukha phiaba chong tabok darak sitak saimankha aro o cherai tei buma photo bisingo kajak belai kheno tabuk sak hamyao kalaijak aboni bagino bo bwsuk tongthogoi hostelni nogo thangmankha hinai nokni bini bayak rok bai malainani hini tongthogoi khaimani jorao omo hai laharo patimung khlaiui tabuk bo jibi sakham nogo kalaijak aboni bagui kha ganang lukurok tabuk borokno chubanani belai nangui tongmani jora sogui tongkhaika aboni bagino bini buma tei bini bufa borok koikha jebo kha ganang rok kono chubanani bagui Mungkin kamu? Accident bike yang kah? Auto bike. Okay, ini boro-boro dokumen kah? Orang bisingo. Yang. Narok kenai baran pai to mani School kongrani pai mani barat thang hostel ni ke baran naga thang to mani noko thang na ambasa okay bike accident ka auto bike kalai mani ta auto bike kalai mani da na tayal ka gari be thutayo terak betul. Tema kerming jam lal musim kuku kontra di sana kerming ha tapui musim sindim kan plastik sepuri ataka wandoi tak min campur nogol lampu kan ha accident foto leng na jang foto le gari tong lin ha accident na jang anakan ha hidung dukas baka obosta thajaumak anakan ha CT scan ngai mituanang ta lai tengda amata sinin kaima daily labor arung senau kicanga amata sinin je kaimrang kaicanga anu mile rengmunin kajang kai mi jungkan ha ruki hera amata sinin kaimai unemployed family kijang kosto tanin family ko chalai mata sinin hi sanu di kelas 6 kapore kesentim school kan mahi nangkun hi changna na ka jongna la rengmuna na ka jongna pathen ning ning mahi nangkun hing jong ajang Bakha ganang lukurok bo jibi sakhamnago tongo bini address rijak tei o account number norok chubawi mano.